Frosch. Luege mal da, i bi de Frosch. Tralalala, i bi de Quaki, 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 Quaki. Der Froschkönig. In de alte Ziite, wo 's Wünsche noch g'holfe hat, hat emal en König gelebt, wo luter schöni Töchtere g'ha hat. Aber die jüngste isch eso schön gsi, dass sich d'Sonne selber jedes Mal g'wunderet hat, wo sie ihren ins Gsicht gschunne hat. Näch beim Schloss vom König hat's en grosse, dunkle Wald g'ha, und in dem Wald isch unter einer uralte Linde en Brunne gsi. Wenn's an ene Tag b'sunders heiß gsi isch, so isch die Prinzessin ussen in Wald gelaufe und isch am kühle Rand vom Brunne g'sesse. Und wenn's ihre langwielig gsi isch, hat sie ihre goldige Kugle g'no und in d'Luft uffegerührt und wieder g'fange. Das isch ihres Lieblingsspiel gsi. An ene Tag hat sie wieder ihre Kugel in d'Luft gerührt, aber sie hat sie nimmer könne fange, sondern d'Kugel isch schnurstracks auf den Boden g'floge und grad ins Wasser geruggelt. D'Prinzessin hat ihre mit den Augen angeschaut. Aber die Kugel isch im Brunnen inne verschwunde. Und der isch tief gsi. Man hat nicht einmal bis auf den Boden runter gesehen. Da hat sie angefangen zu brüllen, immer lauter und lauter, und hat sich gar nicht mehr können beruhigen. Und wo sie da so gejammert hat, hat ihr jemand zugerufen: Was ist los, Königstochter? Du brüllst ja, dass sogar ein Stein Verbarmen hat. Sie hat umeinander geschaut, zum herauszufinden, woher die Stimme kommt. Da hat sie einen Frosch entdeckt, wo seinen dicken, grusigen Kopf aus dem Wasser gestreckt hat. Ach, du bist es, du alter Wasserpatscher, hat sie gesagt. Ich brülle wegen meiner goldigen Kugel, wo mir im Brunnen runtergeflogen ist. Hör doch auf, hat der Frosch zur Antwort gegeben. Ich kann dir schon helfen, aber was gibst du mir, wenn ich dein Spielzeug wieder aufhole? Was du willst, lieber Frosch, hat sie gesagt. Meine Kleider, meine Perlen und Edelsteine, oh, dazu noch mein goldiges Krönchen, das ich auf dem Kopf habe. Da hat der Frosch gesagt: Deine Kleider, deine Perlen und Edelsteine und dein goldige Krönchen will ich nicht. Aber wenn du ein bisschen lieb zu mir bist und ich dein Gespendli sein kann, wenn ich an deinem Tischli sitze und von deinem goldigen Tellerli essen kann, aus deinem Becherli trinken kann und in deinem Bettli schlafen kann, wenn du mir das versprichst, dann will ich dir deine goldige Kugel wieder aufholen. Quack, quack. Ja, hat sie geseufzt.